Rhodri, sy'n dod ti? Ti'n oce? Good, diolch. Da iawn, yr holl ffordd o Gaerdydd. Ti'n newydd i gynulleidfa Ochr 1, falle na i ofyn i chdi ddechrau rho rhywfaint o dy gefndir cerddorol, o lle ti wedi dod, beth ydy dy hanes di? Ie, fi'n dod o Caerdydd. Fi wedi bod yn sgwennu cerddoriaeth ers tua 4 flwyddyn. Mae wedi gwneud gradd ffotograffaeth yn Brifysgol, a wedyn ar ôl ni wedi bod yn canolbwyntio ar cerddoriaeth. So fi wedi bod yn recordio gatre jyst ar laptop fi yn gwneud albums, a wedyn rhoi nhw ar Bandcamp ar y we, a wedyn cael bands gwahanol at ei gilydd dros 2 neu 3 flwyddyn diwetha, efo, siŵr fod dros 10 o aelod gwahanol. Mae'n newid i gig, really. Fi wedi gweld chdi'n perfformio'n fyw efo jyst chdi ar acoustic. Dwi hefyd wedi gweld chdi'n perfformio'n fyw efo Eugene Capper. Gennych chi fwy o fan llawn efo hwnna, ond heddiw mae rhyw yn y canol rhwng y ddau beth. Cyfuniad o ddau, really. So, mae'r recordings diwetha dwi wedi bod yn gwneud. Dwi wedi bod yn defnyddio drum machine, just cos mae'n haws i wneud stuff ar ben fy hun heb gofyn i pobl arall chwarae efo fi. Ni'n meddwl falle trio hwnna heddi, a mae'n swnio gwenis, yma. Dwi wedi recordio tua 3 album Saesneg a un offerynol, a newydd bethau un Cymraeg. So maen nhw gyd ar Bandcamp. A fi wedi bod yn gwneud CDs gatre, wedyn printio gwaith celf un a fi mas, a wedyn rho nhw efo'r CDs a stuff, Nes i droi fyny yma heddiw a gweld dy set-up di sydd yn gymharol chilled out, ond nes i weld ti chydig wythnosau nôl yn Clwb Ifor Bach, lle oedd 'na jyst sŵn bonkers, llwyth o gitars, distortion, drums llawn y bethau. Be di'r gorau gen ti? Mae'n dibynnu, really. Efo cyneuon yma, just cos y ffordd fi wedi recordio nhw gatre, mae'n mwy dawel. Mae'n gwneud synwyr i chwarae nhw'n byw yn dawel, ond mae'n neis fel ni dweud blaen cael band gwahanol at ei gilydd a wneud versions gwahanol o'r cyneuon. So, mae'n dibynnu ar y noson, really. Ond, mae'n lot o hwyl just cael loads o ni ar llwyfan yn gwneud mes llawn. A wedyn, be di'r bwriad? Achos ti wedi bod o gwmpas yn gwneud cerddoriaeth y stipyn, os gen ti fwriad i fynd ar daith ehangach, neu? Fi a Eugene wedi recordio album fel joint album dros haf, a ni'n bwriadu ryddhau cyn diwedd y flwyddyn. So bydd ni'n cael band at ei gilydd a wedyn neud taith. Falle'n Gogledd Lloegr, a wedyn yn Caerdydd a Gogledd Cymru cyn diwedd y flwyddyn, gobeithio. A trio cael album mas hwnna. Rhodri, diolch yn fawr iawn ti, a pob lwc yn y dyfodol. Diolch.